Sen bu sokak olduğuna emin misin ya? Adam burayı tarif etti. Bekleyip göreceğiz. İyi. Efendim Nazlı Hanım. Ne haber? Bir hava almaya çıktım da merak ettim seni. Ne yaptınız? Buldunuz mu kadını? Çalışmalar devam ediyor Nazlı Hanım. Bulacağız inşallah. Müsaitsen gelsene. Bir çay içelim. Olmaz. Ben burayı terk edemem. Burada olmam lazım. Tamam, söyle. Ben geleyim. O hiç olmaz. Buralar hiç tekin değil. Ateş, söylesene neredesin? Ömer Bey mahallesindeyim. Tamam, geliyorum. Hayır Nazlı Hanım. Sakın gelme Nazlı Hanım. Nazlı. Alo. Allah. Şş. Dayıoğlu sen git istersen. Bekliyoruz zaten burada. Oğlum saçmalama, seni bırakıp nereye gideceğim ya? La oğlum yürü git. Kız mı gelsin buraya? 2 dakika git gel işte. Acil bir şey olursa ararım ben seni hemen. Vallahi mi lan, gideyim mi? Uzatmadan hadi yürü. Bak gidiyorum. La yürü git. Bak giderim. İyi ben gidiyorum o zaman. Tamam sen dur. Gitsene. Tamam gittim. Hasta mıdır nedir ya? Nedir durum? Sabaha hazır olur. Sebo, Nerede kullanacaksınız? sana ne? Ben çıkıyorum. Kadına dikkat edin. Rakibinizi en hızlı şekilde etkisiz hale getirmeniz lazım. Göster bakalım. Göstereyim. Baba Hakkı gel. İstediğin şekilde saldır. Serbest. Komutanım, emin misiniz? Eminim oğlum, saldır. Rakibinize doğru noktaya bastırırsanız zaten etkisiz hale getirirsiniz. Kalkmaya çalış. Gördüğünüz üzere kalkamadı. Aşık. Gel, saldır. Komutanım saldırayım mı? Saldır bakalım. İyi mi komutanım? Peki bu nasıl? Bence çok iyi. Gençler ne yapıyorsunuz ya? Çalışıyoruz oğlum. Rehavet en büyük düşmanımızdır. Öyle antin kuntin hareketler gösterme oğlum. Osmanlı tokadını göstersene arkadaşlara. Onu da gösteririz. Gel istersen. Komutanım, Osmanlı tokatı bizde doğuştan var. Onda sıkıntı yok. Mesela ben yakın dövüşte kafayı tercih ediyorum. Bunlar bana çok karmaşık geliyor. Neyse, hadi size iyi antrenmanlar. Görüşürüz. Geç kalmadım değil mi? Yok aslanım. Yok, gel. Ama önce 10 tane şınav çek. Başla. Kaç oldu? Kaç oldu? 1. Devam. Şimdi kaç oldu? 1. Devam. Ne haber? Ortalarda durmayalım gel. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapayım? Öyle gizli kapaklı işler işte. Bir bayan kaybolmuş, onu arıyorum. Bayan kaybolmuş. Bayan kaybolmuş. Ben senin hakkında iğrenç bir dedikodu duydum Ateş Açar. Ne duydun ya? Yani sen böyle güya çok çapkın biriymişsin. Yok daha neler. Bence de. Kim dedi onu sana ya? Yani duydum işte bir yerlerden. Kesin o Keşanlı dedi değil mi sana bunu? Bak o herif asosyal ineğin teki, tamam mı? Haberin olsun. Kıskanıyor beni. Çok asosyal biri. Böyle mağara adamı gibi bir şey. İnsanlarla konuşmuyor. Böyle üstüyle başıyla yatıyor. Botlarıyla yatıyor diyorum ya. Botlarıyla yatan bir insandan ne bekleyebilirsin ki?
Kabuğun içindeki ceviz gibi pislik, kıskanç herifin teki o. Ben biraz yani sosyal bir insanım. Bayanlarla da rahat konuşabiliyorum. Bu yüzden beni kıskanıyor. Bak sakın onun dediklerine inanma. Ben öyle biri değilim. Rahatsın bayanlarla. Ateş, bak senin kafanı kırarım. Yapma ya. Demek öyle yaparsın. Hayır, sen bir Türk askerisin. Her şeyden önce benim babamın askerisin. Ona göre davran. Bu yüzden yani. Evet. Ne yüzden olacak başka? Efendim dayıoğlu. Tamam geliyorum. Hadi gel. Bir taksiye binirim de sen eve git. Taksi! O değil mi lan? O Allah. İnşallah adamı buluruz. Aydan'ı bulmamız için tek çaremiz. Ama kesinlikle almayacağız. Konuşmayabilir, bizi yanlış yönlendirebilir. Biz takip edeceğiz komutanım. Adam bizi Aydan'a götürür seni hala. Alo. Tamam süper. Timi çıkarıyoruz hemen. Komutanım adamı bulduk. Tamam, Zafer'in timi hemen çıksın. Tamam. Sivil takip gerekebilir. Hemen hazırlığa başlıyorum. Sana dinlenmeni söyledik. Sen silahlı çatışmaya girdin. Arkadaşlarımın hayatı tehlikedeydi. Ne yapsaydın? Bak, bu durum sende kalıcı bir hasar bırakabilir. Nasıl yani? Sinirlerin zarar görmeye başlamış. Değil göreve dönmek, ayağa bile kalkamazsın. O yüzden çok dikkatli ol. Geçmiş olsun. Sağ olun. Biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hadi çıkalım o zaman. Hayırdır? Nereye? Aşı yapmaya gidiyoruz. Köyde aşısı olmamış çok çocuk var. Keşke ben de gelebilseydim. Ali Haydar hele bir ayaklansın, sen de gelirsin bizimle. İnşallah. Dikkat et kendine, tamam mı? Tamam. Sana bir müjdem var. Neymiş? Büyük eylem için ihtiyacımız olan şey şu an elimde. Güzel. Aydan'da mallar hazırlamak üzere. Neredeyse bitti sayılır. Ufak bir deneme yapacağız Karabayır'da. Eğer başarılı olursak İstanbul'daki eylem gerçekten büyük olacak. Sen Aydan'ın yanında mısın? Evet. Hazırlayıp çıkacağım. Beni aldırabilir misin? Olur.
Kaldırırım. Gönderiyorum birilerine. Güzel, anlaştık. Ateş. Bu ne yapıyor oğlum burada? Eylem değil mi bu? Evet. Eve gidiyor. Eylem. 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 Eylem gel buraya. Vurdu kapıyı, vurdu kapıyı, vurdu. Geç, arabaya geç. Eylem. Komutanım evi bulduk. Şu ev. Ama kız son anda içeriye girdi. Yetişemedik. Burayı nasıl buldu? Bizi takip etmiş uyanık. Komutanım ne yapacağız şimdi? Biz herif almaya gelmedik. İzlenecekti bu adam. Komutanım. Ya kıza bir şey yaparsa? İçeri girmek zorunda kalabiliriz. O zaman da Aydan Hanım'ı bulamayız. Mahvetti her şeyi. Ya fark ederlerse? Ya da kız söylerse? İzlemeye devam edelim. Bir aksilik olursa gireriz ancak. Neredeydin sen ya? Hı? Bunca zamandır sen neredeydin? Sen beni nasıl buldun? Ya buldum işte. Ben aylardır gece gündüz seni arıyorum ya. Sen neredeydin? Anlatacağım Eylem. Her şeyi anlatacağım. Ya öldün sandım. Bir mektup bıraktın, çektin gittin. Çoluğa esir düştüğünü öğrendim. Öldün mü kaldın mı bir haber yok. Ben neler çektim sen biliyor musun? Tamam buradayım işte. Buradayım. Dokunma bana. Kurtdereli. Aşık. İkiniz ön tarafa alın. Kibar, baba hakkı. Arka taraf. Avcı. Anlat. Anlat, her şeyi bilmek istiyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Ya çolağın elinde esirdim işte. Ondan sonra kaçmayı başardım. Bana doğruyu söyle. Hem sen çolağı nereden biliyorsun? Ya araştırdım buldum. Bana doğruyu söyle. Beni nasıl buldun?
başka kim biliyor? Ben kimseye söylemedim. Leyla. Bana doğruyu söyle. Ya sen bana doğruyu söyle. Çolak'la işbirliği yaptığın doğru mu? Bir kadını kaçırmışsın sen, doğru mu? Bir dakika. Bir dakika. Sana bunu kim söyledi? Sen kimle konuştun? Ya sen soruma cevap ver. Allah kahretsin. Allah kahretsin Leyla. Adamları sen çağırdın değil mi? Hı? Silah. Burada olduğumuzu biliyor. Giriyoruz. Aşkım. Sana bunu yaptığım için çok üzgünüm. Kıpırdama lan! İstediğin hazır. Güzel. Bunu patlatacak hale getirin. Sonra da çarşı pazar kalabalık bir yerde. Tam intihar saldırısı. Tamam. Gitmemize müsaade edecek misin? İlahi aynen. Tabii ki hayır. Ama dayanamaz. Ölecek. Bana ne? Böyle mi konuşmuştuk? Ha? Böyle mi konuşmuştuk? Ah! Aşağılık pislik. Allah belanı versin. Bombayı patlattıktan sonra ne yapalım? Aydan Hanım bizimle çalışmaya devam edecek değil mi? Dua edelim de Fuat yaşasın. Yoksa
Yoksa yerine sevgili kızını koymak zorunda kalacağız. Şeytan! Allah'ın belası yaratık! Hayvan! Her dediğini yaptım! İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Her şey mahvoldu. Bu adam Aydan'ı bulmak için tek umudumuzdu. Peki ne yapacağız şimdi? Konuşturacağız mecbur. Ben bu adamdan laf falan alabileceğimi zannetmiyorum ya. Haklısın kardeşim. Çok da zamanımız kalmadı zaten. Çok geç kaldık gibi. Senin ne işin var burada ya? Ha? Manyak mısın sen? Kendini öldürtmeye mi çalışıyorsun? Konuşmak istedim. Ne konuşacaksın ya? Gördün işte, gördün! Bu adam bizim tek umudumuzdu. Mahvettin her şeyi! Ya kendi kulaklarımla duymak istedim. Anlamak istedim, öğrenmek istedim. Allah Allah! Komutanım telefonu çalıyor. Bak bakalım. Önce dinle. Caddedeyiz. Seni bekliyoruz. Geliyorum. Yalnız nasıl tanıyacağız seni? Elimde bir kitap olacak. Tamam. Harekat merkezine haber ver. Söyle Zafer. Komutanım, burada işler karıştı. Maalesef adam almak zorunda kaldık. Niye aldınız oğlum adamı? Gazeteci kız. Bizden önce girmiş. Adam silah çekince de mecbur kaldık. Başlayacağım şu gazeteci kıza ha. Her yerden çıkıyor. Yalnız komutanım şöyle bir şey var. Bu herif birileriyle buluşacak. İşin güzel tarafı adamlar bunu tanımıyor. Yerine geçmemi ister misiniz? Yok tamam. Tamam bundan sonrası bizden. Siz adama sahip çıkın tamam mı? Emredersiniz. Ayrıca elinizde bir kitap olması lazım. Unutmayın sakın. Tamam hallederiz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Adın neydi? Sebo dinsiz. Çoluğa mı gidiyoruz? Yok, laboratuvara. Bugün patlatacaklar. Güzel. Hazırlığı demek adım. He, her şey hazır. Araç birazdan çıkar. Kalabalık bir yerde patlatsa bari. Herhalde. Çöplükte patlatacak halleri yok ya. Hadi gidelim. Al koku. İşine yarar belki. Ne olacaksın büyüyünce? Doktor olacağım.
Gerçekten mi? Hadi bakalım ne kadar cesur duracaksın şimdi. Bakalım iğneden korkuyor musun? Oh, aferin sana. Ne kadar cesur bir kız. Hadi bakalım. Gel bakalım. Nasılsın? İyi. Bakayım bebeğine. Aa, ne kadar güzel bir bebek. Sen niye buradasın? Niye sırada değilsin? İstemiyorum ben, istemiyorum. Eğer aşı olursan sana bir araba daha veririm, tamam mı? Bana ne, istemiyorum. Bitti bile. Hoş geldin fıstık. Bence sen yaparsın. Hı? Olalım mı? İnşallah bir aksilik çıkmaz komutanım. Çıkmaz çıkmaz. Yavuz komutan işini bilir. Çıkarsa da Allah ne verdiyse dalarız işte. Ne güzel. Kamikaze modeli ha? Bu nedir lan? Ne işi var lan bunun burada? Abi vallahi arabayı çalarken fark etmemişiz. At şunu. Yok dur. Önce tükür, öyle at. Ben direkt atayım gitsin işte. Yok, tükürmeden olmaz. Bizde adettir. Tükür hadi. Ne bakıyorsun lan? Düşmanımızın da olsa bayrak bayraktır. Tükürülmez. Sen dalga mı geçiyorsun lan bizle? Tükür hadi. Hop! Sana bir şey dedim, yapacaksın. Tükür, yoksa kötü olur. Ajan mısın la yoksa sen? Sen saçmalama. Çolak bu yaptığını görürse yaşatmaz seni. Çolak burada yok ama. Tükür buna, yoksa sıkarız kafana. Bunlar niye durdu ya? Bir şeyler oluyor ama göremiyorum. Oğlum ne yapıyor lan o? Kafasına silah mı dayıyor? Ha siktir. Aynen öyle. Takip ediliyoruz. Ne? Düşman takip etmiş. Ne oluyor komutanım? Aga bu bize sıkıyor. İn in in. Aga hala sıkıyor ya. Herhalde anlaşılmamak için. Biz de sıkalım ama dikkatli olun. Komutanıma gelmesin ha. İyi ki dedin Keşanlı. Yoksa alnının çatından vuracaktım komutanı. Komutanım! Nereden çıktı lan bunlar? Düşmanlar takip etmişler. Hadi bin bin bin. Bir tanesi vuruldu. Yetişemezler hadi. Bin bin. Çabuk. Komutanım bir şeyiniz var mı? Ben yalandan yapıyorum. Ne vurulması? Tamam gelemezler artık. Bin.
Hadi bin. Arabayı pazar yerine doğru süreceksin. En ortaya gelince duracaksın. Butona basacaksın. Bomba patlayacak. Ve sen de diğer kahramanların yanına katılacaksın. Tamam. Tamam. Çocukların artık benim çocuklarım. Haydi vedalaşın bu kahraman yürekli adamla. Adamı öldürmeyi unutmasınlar. Başımıza iş açmasın sonra. Haydi ben çıkıyorum. Adam ölecek. Aferin sana bakayım. Çok iyisin. Hadi koş bakalım. Başka kaldı mı aşı olmayan? Biz varız. Gel. Sen neredesin? Koş. Gel bakalım. Aa bak ne kadar cesur. Kendi hemen açtı kolunu. Aferin sana. Gel bakalım. Çocuğu bırak. Asıl sen bırak. Başınızı da. Sizleri de istemiyoruz burada. Defolup gidin buradan. O ne demek ya? Buradaki çocukların hiçbir aşı olmamış. Sizin aşınız yaşayacaklarsa ölsünler daha iyidir. Bana bak sen manyak mısın? Çocuk bunlar ya çocuk. Size buradan defolup gidin diyorum. Yoksa hiç acımam. Teker teker sıkarım kafanızı. Burası mı? Evet. İndir onları, indir. İndir silahları indir. İndir. Acele. Geç. Kimsin lan sen? Bu bayrağın sevdalısı. Bak beni iyi dinle. Bu bayrağı dil uzatanın dilini keserim. Anladın mı beni? Komutanım laboratuvara geldik. Ben size şimdi hemen konum gönderiyorum. Burada 3 tane çiçek var, gelip toplayın. İçeride kaç kişiler acaba? Ne oldu, gözüm mü korktu Keşan? Tövbe haşa. Hayır yani 30 kişi falansa ben gelmeyeyim. Biz böyle güçlü oluyoruz. Adamlara haksızlık olmasın diye dedim komutanım. Kaç kişi olurlarsa olsun kadını almak zorundayız. Aynen öyle. Hazırız değil mi? Evet komutanım. Tamam. Karabatak sen benimle gel. İkiniz bizi koruyun. Ya komutanım,
Ben niye gelmiyorum, bu geliyor? Çünkü o daha aklı başında bir adam. Ha. Biz kırız yani, öyle mi? Öyle bir şey demedim oğlum. Hadi. Yavuz! Temiz! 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 Yavuz! Kocam ölmek üzere. Tamam. Artık güvendesin. Tamam. Onlara biyolojik silah yaptım. Patlatacaklar. Ne zaman? Araç yola çıktı bile. Yavuz çabuk ol. Yetiş ne olur çabuk. Yavuz, ne durumdasınız? Komutanım araç yola çıkmış, patlatacaklar. Ne diyorsun Yavuz? Yetişmen lazım. Sakın patlamasına izin verme. Önünü kesmeye çalışacağım. Hasan, MİT, asker, polis, Karabayır'da kim varsa hepsini bilgilendirmemiz lazım. Çabuk! Emredersiniz komutanım.
ta buraya kadar. Ne oluyor Yavuz? Sizinle görev yapmaktan her zaman gurur duydum. Hakkınızı helal edin. Yavuz!